Dilwyn, sy'n mynd, croeso i Studios Ochr 1. Diolch yn fawr ti. Mae'r album newydd bellach o fewn yn cyrraedd ni, dim yn bell i ffwrdd. Dwi wedi disgwyl eitha hir amdano fo. Faint o flynyddoedd mae'r album yma wedi gymryd i gael ei greu? Wel, bron iawn i 2 flynedd i gwir. Do? I recordio do. Mae wedi cymryd chydig bach amser, cos mae pobl wedi bod yn brysur a... Ie, da ni'n mynd i castio bethau fyna. Smangen agos. Nagos. Ti wedi bod yn recordio fo efo David Wrench yn Bryn Derwen. Hwn di tro cynta, a'r album yma di tro cynta i ti weithio efo Dave? Ie, mae Dave, dwi wedi bod eisiau gweithio Dave o blaen, a mae Dave wedi dod i ampli gig a dweud, os ni'n licio gweithio efo chdi a gweld sy'n ma'n mynd, hwn di tro cynta ni actually wneud o beth. A mae wedi cymryd dipyn amser, de. Dave di gweithio efo artistiaid anferthol dros y byd a mae brofiad o'n ehangu bob wsos. Sut brofiad oedd gweithio efo rhywun o'r gradda yna, lle? Oedd o'n anhygol i gwir. Mae boi'n jyst yn gwybod yn union beth mae'n neud a mae gen i fod jyst nodau diddorol, lle jyst awgrymu pethau bach. Ond hefyd mae'n licio pethau bler a mae'n gweld gwerth yn nhw. Oedd o'n licio fatha bits o'r demos, oedd o'n eisiau cadw tamedio hynna, lle ti'n meddwl bod ti'n rhoi beth lawr, a maen nhw wedi diwedda'r album lot yn nhw. Dwi wedi gwrando chydig ar yr album cyn iddo fo gael ei gymysgu am yr tro dwytha. Mae dipyn fwy electronic i naws yna gwahanol i beth dwi wedi arfer glywed gen Yucatan yn enwedig yn eich set byw chi. O lle mae hwnna wedi dod, oedd hwnna'n rhywbeth oedd ti eisiau gwneud neu jyst i digwydd yn naturiol? Wel, dwi'n meddwl bod does yn byd electronic yno fo, ond dwi'n meddwl bod ni jyst gwrando ar cerddoriaeth fel a jyst chwarae off yr yna mewn ffordd tebyg i stwff electronic allai dio. Ond dwi wedi gwrando lot o stwff dros y 10 mlynedd dwytha lle dwi jyst wedi cymryd ambell i syniad bach o greu syniad electronic ond mewn ffordd organic lle jyst chwarae nhw. Mae gen ti line-up gwahanol yn aml iawn, ond y band sydd efo ti heddiw yma, mae nhw wedi bod efo ti ers eitha hir rwan. Sut wyt ti yn gweithio efo cerddorion eraill? Wyt ti'n ddibynnol yn nhw i greu syna a dilyn dy syniadau di, neu wyt ti'n bach o unben lle ti'n dweud pawb be i wneud? Wel, dwi jyst yn gwneud demo, a mae'r demo'n hollol fler, a wedyn, ond dwi'n rhoi syniadau lawr i gwahanol bethau, dwi'n meddwl. Dwi'n rhoi syniadau lawr i beth i'r bas weithiau dwi ddim. Felly, dwi jyst yn sgwennu can, ond dwi'n mynd sgwennu can fel, yn y ffordd o'r ddedadol alle. Felly mae yn rheoli chydig bach beth mae bobl yn gwneud. Felly dwi'n cychwyn efo bob dim mewn ffordd, a wedyn gweithio tuag at alaw y geiriau, y ffordd nôl mewn ffordd. Ti'n bod yn eitha tawel o ran gigio dros yr flwyddyn a hanner dwytha, do? Mae peth yn dechrau pigo fyny eto wan. Wel, oedden ni jyst yn teimlo bod ni eisiau symud ymlaen a creu set byw hollol ffres i fynd efo'r album yma. O'n i wedi cael yn hynny mewn i drefnu lot o stwff. Felly, oedd hynna wedi slofi y broses creu. O'n i'n sgwennu lot o stwff, ond o'n i jyst yn recordio fo, lle, a dim yn ymarfer efo band. A mae math o stwff ti angen recordio fo i allu wneud o'n fyw, dweud gwir, cos ti angen gweithio allan yn studio, dweud gwir. Ti wastad yn ffigwr eitha blaenllaw yn y scene, dim jyst efo Yucatan, ond ti'n trefnu lot o gigs, gwylgar goll yn un amlwg. Sut ti'n meddwl mae scene fyw yn redig dros yr ha, felly dyddi yma? Ti'n meddwl bod o'n gymharol iach? O, dwi'n meddwl bod o'n hollol briliant, dweud gwir. Mae'n gymaint cerddoriaeth gwahanol. Beth sy'n gret i weld ar y funud ydy bod mae'n scene sy'n cychwyn a dwi'n mynd yn sylwi yn nhw o blaen sut ti'n mynd yn ôl rhyw 5 mlynedd yn ôl o ti'n gorau chwilio reit galed a mae'n beth yn digwydd wan mae pobl wedi mynd i headline o maes bi a dwi'n prynu i sylwi bod nhw wedi gwneud lle maen nhw wedi dod o. Mae gwylgar goll, faint o flynyddoedd ti'n trefnu gwylgar goll? 7 neu 8 mlynedd gwbl, ia.
faint yn union o waith ydi o, achos dim yn aml dwi'n siarad efo hyrwyddwyr ar ochr un, da ni mond yn siarad efo'r bandi fel arfer. Faint o waith ydi o i drefnu rhywbeth fel achos mae Gwlgar Goll yn un o'r rhai mwyaf o fewn y sîn Gymraeg ar hyn o bryd. Mae'n uffern lot o waith. Mae'n effernol. Ond y ffordd sy'n gwneud o weithio ydy just rhannu'r baich lle a cael tynnu pobl eraill i mewn ac cynllunio tymor hir. Cos yn y cychwyn, oedd y syniad a'r wyl di gyd wedi digwydd mewn 2 wsos i gilydd. Ond rwan, sy'n sôn am 9 mis, a dechrau meddwl ta blwyddyn mlaen llaw. Ie, wir. Ie. Ti'n colli'r dyddiau lle oedd o'n yr amphitheatr yn Glyn Llifon? Ynddo. Oedd o'n gret, fel yma fod da. Ie. A sy'n fan gret sy'n just gwyliau bach yn popio fyny o hyd. Ond dwi'n meddwl bod yn wyl, unwaith ti wneud chydig o flynedd, ti eisiau mynd â fo i rolar gwahanol a gallu cychwyn rhywbeth arall bach i fyny. Dyna ffordd dwi'n gweld o, cos sy'n byd yn gallu jyst hofran agos. Na. Nôl at Yucatan, be'n union ydy'r bwriadau rwan efo'r album? Achos mae'n amlwg bod gen ti gynllun, ti wedi gwario gymaint o amser ar greu'r album yn lle cyntaf. Sut ydyn ni'n mynd i gael y bang mawr yma gen yr album rwan? Wel, dwi'n gwybod sy'n ni'n mynd i gael bang, ynddo. Da ni eisiau gwneud, be da ni wir eisiau gwneud, y bwriad oedd creu album safonol, oedd ni'n credu, oedd hi'n album da a cystal sy'n gallu bod. A wedyn, da ni eisiau gwneud yr un peth yn fyw. A da ni'n fatha disgwyl dim byd gan bobl lle da ni jyst eisiau wneud rhywbeth da ni'n gweld sy'n safonol lle dyna di'r bwriad dwi'n dros y blwyddyn y 2 nesaf. A be nathon ni jyst cyn dechrau recordio, yn ystod y recordio ddeg wir, nathon ni wneud taith 2 flynedd yn ôl yn Gwlad Pwyl. A dyn, oedden ni'n cael uffern amser da wneud yna, lle sy'n ni'n licio teithio mwy ddeg wir a jyst gweld lle mae'n mynd â ni. Ti'n meddwl bod cerddoriaeth Yucatan yn enwedig y ffordd ti'n ynganu dy eiria yn rhywbeth falle sy'n gallu ffitio mewn yn eitha da yn Ewrop? Diolch yn rhywbeth lle mae rhaid i ti wrando ar y geiriau bod ti'n teimlo'n naws yn fwy? Wel, dwi'm yn gwybod ddeg wir, mae fyny bobl eraill benderfynus yn licio fyny beidio, ond oedd o'n eitha amlwg, oedd o'n odd iawn efo'r album cyntaf. Ond jyst bobl yn cysylltu yn hollol random o fatha'r Almaen a Iseldiroedd a Mexico a Japan, America i jyst i brynu copi'r album. A dwi'm yn gwybod faint o sîn rock Cymraeg sy'n cael y profiad yna. Dwi'm yn gwybod, allu bod bobl eraill yn. Ond nathon ni fatha gwerthu fatha 30 album yn yr Almaen. Cos o bobl jyst i clywed ar MySpace. So, a llwyth o wledydd odd. Philippines, nes i werthu'r album Sierra drwy post i Philippines. So, os di bobl licio, mae'n gret ni. Oedd o'n ymfwriadol yn byd, ond allai mwy da ni'n bwriadu wneud o rwan, oherwydd bod ni wedi gweld bod yna potensial, cos mae'n rhywbeth diddorol i wneud ni. A mae laff mynd allan yna am wsos neu 2, dydy? Yndi, mae'n well chwarae yn Mexico na chwarae yn Llanfor, nhw beth ni. Yndi, digon gwir, neu cytuno fo hynna. Dil, diolch yn fawr iawn ti, a pob lwc efo yr album a gweddill y flwyddyn. Gret, diolch yn fawr ti.